Худайыма Якындарга минең кәрәк булганыма Авырсак та бирешмәйсә атлаганыга Мин уйлаган өметтәрне атлаганыга Рәхмәт Худай яшәү көсе биргән өсөн Әсә булып бик бәхетле иткән өсөн Һөйгән ярем мине гөлеп һөйгән өсөн Әсәемә һаулык гомер биргән өсөн Тәркен һуш биргәнеңә Тормышымды шатлыктарга төргәнеңә Рәхмәтләрем әйтеп туя алмаем Күңел тулы шатлык яшен тыя алмаем Рәхмәт Худай яшәү көсе биргән өсөн Әсә булып бик бәхетле иткән өсөн Һөйгән ярем мине гөлеп һөйгән өсөн Әсәемә һаулык гомер биргән өсөн Яшәү көсе биргән өсөн Әсә булып бик бәхетле иткән өсөн Һөйгән ярем мине гөлеп һөйгән өсөн Әсәемә һаулык гомер биргән өсөн Әсәемә һаулык гомер биргән өсөн Бәхетле булыгыз, хөрмәтле гүзәл заттар. Бик рәхмәт. Алина Дәүләтханова.